Eh, kucit cai kan batisné papat ya. Ada kucit plus telu. Kucit cangé telu batisné. Oh, telu. Oh. Dija béngsék? Di tengah. Mister. Ayo, nucén. So, oke. Eh, awas mana ambil kejap bén cét cét cang, prajani cang keblok cang wa. Béh, cang masih cét to. Cét ujang. Cét barak, cét kuning, cét selam. Bang, cét adané. Dija ngalih muana putih dini badeng, dini kulit kelau. Batis né? Né madan mua tridatu. Panitia sing maan ngalih pragina, cang ngalih BGP, ngalih pragina, nyang majalan, cang sisana bakat. Apa coba tuknya sih? Pok. Tuknya? Pok. Pok. Cécéknya sih? Jero mangku segera pada melamun ya. Girnya? Tong. Sulingnya? Niki ujan nyuling nih pesing. Tliluli. Tadi tliluli. Ketung suling. Para hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan persembahan. Persembahan dari Duta Kabupaten Tabanan. Dari Buta, Bu, ah? Duta. Duta. Kabupaten Tabanan. Kabupaten Tabanan. Harus nama Tabanan. Ya. Ingat kan, ya, beli masalah penuh bakteri. Tadi masalah penuh bakteri? Apa? Penuh materi. Oh. Bé lanjut. Meli sepiteng. Balik goyangan joget itu hanya kiri dan kanan. Nah, oleh maka itu penjajah di atas dunia harus dihapuskan. Tepuk tangan, tepuk, tepuk tangan. Kapulan bahkan. Kok tawang tiang ning lah, ane kan pasti tiang ngelah mantan. Sekan. Ya, jangan iri. Tumben lihat orang cantik ya. Di mana pacarku? Sing, sing gitu. Ija. Ci Ngurah Girl. Ci Ngurah. Ah, Ci Ngurah. Ada pidan putih selamikung. Pasti demen melayang. Ci Ngurah. Ah, Ci Ngurah kan pernah memperkosa tiang. Tapi tiang ampun putus Ci Ngurah. Ajak tiang melalui ke Gunung Batur, ke di gunung ngok tiang tuh. Bangko das tiang. Sungguh mentega dirimu, Ci Ngurah. Ci Ngurah. Sange. Ngaku dari Sange. Ci Ngurah, aku diperkosa. Tuh. Ah, Ci Ngurah. Ah, ah. Ayo. Ah. Ah, oh. Ngurah, ayo kita nyanyi bersama. Katanya Ti Ngurah duweg magending. Apa sing bisa? Ibi, ibi dingatang samping WC Gusti Ngurah. Samping Aku baik. Segera. Eh, sebenarnya buang tiang apa, buang apa ibu? Karena ada di tengah-tengah, tepuk, Bu. Hah? Siapa ngal-ngal? Tiang saking Mas Ubud. Tiang jelema nggih. Eh, tanda kon. Emang aku suka sama kamu? Cak amat sange. Jangan begitu pada cewek lo. Tahu gitu. Kalau kamu menghina diriku apabila sudah ada, jangan itu. Kamu ngerti nggak bahasa Indonesia? Makanya belajar, kan sudah dianjurkan oleh Pak Presiden yang dahulu, Pak Jokowi. Wah. Ini ada. Ah, bliki, anu bliki. Bliki. Ah, bliki. Oh, nyang selem-selem. Patuh, patuh, amah matan. Nih, Ki. Nanti aku perkosa dangin. Eh, Bu, mulih mah, Bu, mah. Ada ke orang, Bu. Batis ya sebelah itu. Tapi ini kanggo, Bu. Adi masam, Bu, Bu. Ibu nika buat yang mang kopi. Bu, makasih kopinya nggih, Bu. Tumben jani tiang maan kopi. Jadi ki sembuh nggih. Kopi jam saja. Duel nih, Pak, nih. Cang ya, macam-macam. Main banci, Pak, banci. Aku cak lalung, cang sih. Kan jero dalang, maksud tuh. Jero dalang apa tuh, jero sopo jarwo. Nggih, yang saking Mas Ubud niki, enggak motor, ngebut ada yang kadi ini. Nggih. Dua, hah? Banyak ngomong malu. Kok saut-sautnya bungut jange. Aja niki pun Bu yang tiang live nggih di TikTok niki sampun ono banget sang Suratma menyukai live Anda. Pade sudah OTW. Apa sih maumu? Kalau kamu mau sama aku bilang aja. Nyendan ya, Dek Awan. Kamu Dek Awan ya? Aku persembahkan lagu untukmu, Dek Awan. Nyomonin ketemu. Ngodakelin rasa kladek bayune. Takang aduh. Bilang mapas seladek awak. Ala karasa di hati, ala kalak nanging tiang makita. Dek Awang, tiap aku tidur sama kamu, kamu kok kasas kes-kes. Apa kamu kerek ya? Apa semut dia ketawa aja boleh tanah. Durenan marah-marah. GPU. Hah? Beli. Beli nyén? Kok kéné jeneng John, eh? Kadén anak luung jeneng John. Sebenarnya. Nggih, kénten ampun nggih kedék-kedék jasa nggih. Panjuali tanya mak bis. Jangan bis apa sih. Nggih, tiang niki nak pragina serba kebisaan, Bu. Nggih, menari kebisaan, menyanyi kebisaan gitu. Yang siap Ibu nonton yang biasa nih nah. Batisé bisaan. Tak repot Ibu urus dia. Pidana batis tiang putih, Bu. Saya bawa tiang mandos niki ngamin kulit tiang adin coklat. Traktor, traktor. Sok tahu aja lo. Ayo kita nyanyi lagi yuk. Biar semangat. Eh, cicing. Pengen mati sih. Tépél layar tang igal, nggih tépél layar tang cicing, ya sing mana. Oke, ayo nyanyi lagi. Semangat. Sembung bergoyang. Ayo, ayo, gol, gol, kita duet, gol. Gol. Iya. Hei, kadén cang ngudi ini peteng soal kulit. Ayo, bébék putih jamul, oke. Tapi sekogong sing dadi milu magending. Awas nyén magending. Ayo, bébék putih jamul. Bébék putih jamul maka berkajang kanginan. Berkajang kanginan, tiap makan kasih, kasih laman, tiap mapanganan. Bébék putih jamul, apa ké artiné? Maka berkajang kanginan, apa ké artiné? Berkajang kanginan, duwur makejang, apa artiné? Siap-siap masih lambat, tiap mapanganan, apa artiné? Ayo, maju. Ondén cang siap pang bungut dia. Dipangot cara bangké, dipangot. Kok kéné jeneng bangké di Sembung. Ajan. Kalau kita sesama kemanusiaan adil beradab, apabila sudah ada. Kamu nih sekogong seperti pepatah mengatakan hitam-hitam kereta api. Banyak bicara tidak ada arti. Yan kéné-kéné sekogong coba cang pulon. Ayo, bagamal. Manuk rawau. Udah angkat cicing, udah angkat pisan. Eh, cicing, angkat. Aja. Magamel sing dia, dia ngucut. Ngucut dong, padahal. Padahal. Ayo, ayo, ayo. Manuk rawau. Sing sah. Kéné dong. Jang jalere, jang bajue, jang kanoe, jang cawet, malalung, angkut, angkut. Dah cabang klub kasih bangké. Kalau begini cara saya orangan saya mau. Dwagung nah. Nanti saya kok udah poloh nih. Niki Dwagung dia anak keranjing amah. Baru kopi 14. Rai! Adi Rai. Ya, ya praga aja terus kaling-kaling gelah di kamar mandi sedang nunggu bos ada blok apa itu? Pido, pido, pido. Napi niki tan wénten ngerti dia. Sajan inget tak éling nak tadi doy. Alih di kamar mandi sing ada, di bungut pohon sing ada, blok itu apa itu? Uling tuni alihin sing ada. Kadang juga cicing gong ke kamar mandi, ke bungut pohon. Jangan begitu bicara-bicara lah, jangan. Apa petang ijo tetonan? Itu bahasa. Ijo orang anyane. Petawang di pura ada nang orang di Indomaret. Perwadan sajan, Bang Ido di gumi seni deh, Rai. Apa ane seni? Maksud Ido, eh? Langsi ini betul badalin sampi. Cek badalin sampi. Ye, badalin sampi dini nak, dini nak. Gumi Tengat. Gumi Tengat itu? Oh, dia idang misi Betaro. Di WC ke misi Ongkaro. Ongkaro apa? Ongkaro mang. Mang? Mangsit. Cara ida luwung kene. Aja. Ajan, to luwung penyanggra luar biasa sekali. Jangan ada penyanggra curang itu. Nya orang luwung. Masuk ida, eh? Beh, bang kopi to, pada siap gede incar-incar. Eh, gitu. Siap, nyam, nyam, nyam. Sing masuk gede. Mana gumi seni betulnya mempayas, yang aling mempayas, ada kopi langsung seduh, langsung minum, kita bani dono ang ida. Langsung minum tak keluar bungut cang. Ah, jadi Rai. Apabila? Apa apabila berame sebentar sama di Jamboan? Ye, sudah banyak ketekaan. Apa rame? Sudah banyak ketekaan. Yang suba rame, Rai. Jangan nas tepuk tangan seneng ida dan seneng sami bangsa luar biasa jangan orang ayah dari kita, Rai. Ajak kuda, ajak kuda, tepuk tangan. Ini bensin agama Islam. Perwadan jadi Rai. Apa binya? Tegak balik dari itu. Oh, nah. Ketimpa. Bisi ketimpa bulan. Ketimpa swadarma nak istri harus ketimpa bani doe. Lain malu naik. Balik malu. Bom, bom, bom tegul. Rai. Apanya dong? Benahan bani do negak metipe. Kenapa metipe nih? Atap, entut deh. Apa entut bisa atap? Kewah tidak dina lu. Tekan. Aduh, sakit menjepit. Ane orang sakit? Tuh, tika kocok ane menjepit. Apa tika kocok? Perlak. Oh, perlak itu kata orang ya? Oh, ada segah ngagung sih. Ah. Ah, kena? Ini nak alit ya karo. Ah, jangan kena prirat, sadar, banyi berdua deh, Rai. Yang dua. Ni dah. Solo gitu, what? Apa? Solo gitu, what? Solo gitu, what, deh, Rai? Apa bilangnya dong? Bebenar cengket, bani dah cengket, cengket gitu orang ya. Uji mau, uji atau mesti cengket, bro. Ni, tiga tiga gitu deh, Rai. Cara cicing belang bungkem, banyi. Jangan menghina, lebih baik hinalah. Siap, Pungut. Saya gerai. Iya. Oh, nah, nah. Pusang. Iya, tepuk tangan segogok nih, baru segogok ada. Mantap, cuy. Rare sonang. Dirai. Iya. Lanjut. Engkén? Kartono, Kartono. Moné kegel medeket yang payah kenyang itu ja Kartono, bu orang. Halus, Bu. Kartini. Coba orang benar-benar aja Kartono ada nih. Ini ada cai. Kartono. Dija terangnya. Pura. Eh, cang si Kartono, Gék Sekar. Oh, Gék Sekar. Cang si Gék. Gék nyén? Gék Itang. Itang nyén? Tai. Tagel cabut ngéné. Tagel masih. Tagel nyén? Ita. Ita. Tagel. Tai. Apabilanya. Apabilanya. Tai. Ya. Yén alihan saé dini di jagat Sebung. Di jagat Sebung. Saé, alihan saé. Di jagat Sebung. Bedawang. Alihan saé. Benar. Cara nyén? Nyi alihan saé. Di jagat Sebung sing ada. Kan sing ada? Di Sebung nak nyang benah-benah. Benah-benah dong? Ya luh-luh, muani-muani sing ada bencong. Nyi kena nyi bencong. Aduh. Cang ada bencong? Hah? Ah, jani udah payas lo. Alih gaé. Ah, jani cang orang bencong, nyi masih bencong. Bencong aja nak ngai-ngai. Beng ngai-ngai, perasaan wak cekan sih. Curhat. Curhat. Apa nyi? Takut cang? Hei, tukar baju juga. Tegak balik tu. Duduk. Baik nak tolong cang. Baik. Ya. Lantaran. Lanjut. Tepuk tangan untuk penabur yang semangat luar biasa sekali. Né badan sanggah. Apa? Sanggah. Sanggar. Sanggar. Sanggar seni dan apa? Dan apa? Oh, dan apa? Apa dan? Ini bisa dengan munyi sing. Engkén? Sanggar apa adané? Sanggah dan apa? Sanggar napi bahasané, Bapak? Hah? Tanah kelapa. Sing. Mana apa? 17 Agustus. Rayuan Pulau Kelapa. Baik. Banyak. Bawa busan muka kanan. Ke kiri, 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 bukan. Meh kéweh. Bangun, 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 barang orang ya. Ini, ini, ini. Hah? Alus, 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 alus. Iya, muter. Kemaluan bapak. Apa orang Indo? Lah, bapak, kemaluan bahasa Indonesia. Kemaluan. Malu. Ya malu tuh, malu. Di duri. Tuh di malu adané. Tuh di malu. Di malu, di duri. Ini adané malu. Oh. Kemaluan bungut nyié. Yang malu tuh kan gedé. Apa? Yang sangat lah, kemaluan. Ampura banget suryan titiang, kawangé titiang, Bapak saking riki? Jero mangku niki nggih. Segera jero mangku, ampura nggih. Kalau jebos melukat nggih. Tadi gitu. Takut iman bencong. Segera. Derai. Tapi. Tumbén atur ayah. Ah. Cingak ja, ampura banget. Kumis nih. Anyang-anyang. Ampura banget, petangi beli. Bangun. Beli bangun, kedaten kita sila bangun. Gitu, boy, pas ngaba awak sih bisa. Nih, kan bekeno, bekeno. Tuh, kan tuang jak oko mesti pai. Patuh, tuh, patuh, potong, tuh, jangan. Aing bapak di belakang. Masa? Oh. Tepuk tangan untuk penonton tiang niki, semangatnya luar biasa sekali niki. Iya. Ampura banget niki, semeton tiang sareng sami, kawangé titiang, prekala titiang niki, ledangan tiang cuaca matur niki, ring sajeroning ring jagat. Sambung. Hah? Sambung. Sembung. Kembung. Ring jagat Sembung niki, ledangan tiang cuaca matur niki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ya, liu balik. Bapak ini malih pisan, Om Swastiastu. Ledangan tiang cuaca matur niki, nembé tiang aturang ayah niki, perkenalkan dirinya, ada di dalam, memperkenalkan diri. Sudah, makanya itu kenalkan saya apabila sudah, dingahnya. Kan ada. Ada nyinyen. Sudah bilangan? Udah bilangan, kéngkén? Bilangan satu, dua, tiga, empat. Bang orang, Ida. Orang. Bang orang ada. Bo. Ampura banget niki, semeton tiang sareng sami niki, perkenalkan diri terlebih dahulu niki, wasta titiang Pagi Malam Sandikala, tengah malam beda. Berarti cara lihat. Hah? Pagi malam, malam. Karena cewek Tabanan terkenal dengan nyari sentana, makanya harus banyak punya nama. Iya, tuh, betul. Ah. Benar. Yén cara jani ngaturang ayah adané Gék Sekar. Gék Sekar. Bé kejang ngeles busana, lén dadi ayah. Nyén adané. Kartono. Wah! Bé tukang girih. Nih, sira rasane sih. Lama ketemu nih. Niki langganan tiang nemu di Gatsu kan? Pada, Pak. Nasi nyak ci cacang. Demen ci bencong. Ampura banget, saya pilih yang mana? Ini kebo mercuet sampai tiang. Kebo mercuet. Man? Gék Sri. Ada Gék Sri, kayaknya pindah pelindut. Pilih yang mana, sayang? Siapa namanya nih? Ampura banget. Hah? Rizky. Rizky, mau pilih yang mana? Niki dadong, tapi niki bajang. Dadong, dadong. Bé, alih, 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 alih. Eh, bangun, ibai. Again. Kijang terangnya. Di pura. Kadi, né kan luung celana besik. Yé, né luung. Paling luung ya, kan? Yé, udah agak putih warnanya. Jadi? Ami né ke kulit. Ini lagu Betara. Pasti ini korban banjir di Kabupaten Badung, oh. Eh, kan ada kan bang banjir, Kin. Nih, dong. Nih, kan banjir cang sugih. Ini sugih itu. Oh, kan banjir gedé, kan macang kucit cang bak man siap, cang bak man. Mobil cang bak man, ngangsut dong macangnya. Eh, nyi dari sing kéto. Adi sing kéto. Madak cuma nyi banjir kéto nak, eh. Bo, kan tuh, ay. Bak, sing ngubuh kucit, lah kucit. Teman cang. Sing adi kéto uliang. Hah? Uliang. Bo, bo, sosial media sang, bo, orangan siapa? Sosial media, kita apa? Oh, siapa kucitnya? Ya. Siapa ngelah kucitnya? Kita nak, eh, siapa kucitnya? Amun ada kucitnya, nyi bangkong, eh. Sing. Man? Eh, kucit cai kan batisné papat ya. Ada kucit batis telu. Kucit cangé telu batisné. Oh, telu. Oh. Dija béngsék? Di tengah. Ibu né ngeras. Gedé. Hah? Gedé apa lantang apa cenik? Pak, kalau isi gitu. Kayun yang mana? Bayu, sayang, Rizky. Woi. Rizky. Kayun, Ucén. So, oké, eh, awas mana, ambil kejap nang bin cét cét cang, prajani cang keblok cang, wah. Eh, né ke sana niki, ampura banget niki, Suryan titiang, kuangan titiang, niki, ampun beli Rizky niki, chat tiang, hashtag di Instagram, gek, gek, bé kejep ngayah kan di Sembung gitu. Ya, ntar simpan di rumah belinya ya. Wah! I Rizky. Ah! Méh, cang masih cét to. Cét ujang. Cét barak, cét kuning, cét selam. Bang, cét aja nih. Ah, cét, awas kalau gitu ngomongnya. Ah, Jang, tapi ganteng banget Rizky loh. Apa ada ganteng? Untuk muka nentut agak gedé. Wih. Oh? Perwadah saja sing adi kéto, monto nak ganteng-ganteng lah Rizky. Cingak ja lamun cang anténya beli Rizky lekad, lekadé panak lén. Apa? Penyu. Mana Rizky gedé? Hah? Mangku kenapa sih bilang buaya? Ampura pé banget jero mangku, enten wénten buaya niki bungut buaya baru wénten. Mangku doyan bencong. Wéh, mangku apa dah doyan bencong? Ampura pé banget. Orang ayah jadi penekan ngomong. Engkén. Sakit. Kenal adi. Apa ini mau masak? Kenal? Di petén sakit di luar tak kebat-kebat nasi. Kebat-kebat baca tulis. Apa tulis? Aduh, ampura pé banget. Niki bénjang-bénjang kalau ngalih salon niki semeton tiang sareng sami élingan nggih. Ampun ngalih salon Pangot Wati nggih. Niki cingak ja. Heh, niki putih, niki barak, niki kok hilang, niki coklat, nggih, belum kénten nggih. Nggih. Oh, coba buka, Mas Medik. Dija ngalih muana putih dini badeng, dini kulit kelawu. Katis nggih? Né madan mua tridatu. Wéh! Lamun di Tabanan terkenal dengan busana tridatu. Oh. Kadi bungut nyi kayang muan nyi matridatu. Adi keco. Mana onyang tridatu warnané? Yé, sing nawang, né madan listrik. Lipstik. Oh, né bedak, né layah, né seduk. Ampura pé banget niki semeton tiang sareng sami. Dija ngalih pragina kéné nggih, ampura pé banget. Bulan sing mana ini apa anu, panitia sing maan ngalih pragina, cang ngalih BGP, ngalih pragina, nyang majalah. Cang sisana bakat. Jadi lagu keturunan ayah. Bo, mau gending, San? Bo. Mau gending apa? Dua, mau gending dua. Dua udah kéné, asa kéné. Oh. Dua. Lagu apa, Bu San? Lagu Bali. Lagu Bali judulnya? Bali gitu. Siap puji. Apa saya apa? Napi wau? Oh, mula saja pangot cara bangkéng. Lagu spesial nih kudu bareng semeton tiang sareng sami. Coba tuknya, sayang. Pok. Tuknya? Pok. Pok. Ceceknya, sayang. Jero mangku segera pada melamun ya. Girnya? Tong. Sulingnya? Niki ujan nyuling ya pesing. Tliluli. Tadi tliluli. Gedung suling. Niki lagi satu beli. Nyuling, nyuling, nyuling. Ya. Oh, Gus Ade. Eh. Oh, ini Gus Ade. Ini apa cang ngemang paus di TikTok? Ngemang apa? Paus. Oh, ngemang paus. Oh. Untung sing kajang ibang. Adi ya. Énggal wak ngelodan. Bo, bungan sekah banget. Coba sulingnya, sayang. Ah. Cang nepuk nak bagus sing cang pules. Cang pules wak waktu terus muani. Yén. Ni? Ini muani. Ni? Jangan bener. Jangan salah. Udah pilihan ni. Aduh, hidup lagi. Aduh. Griwo Subali. Lagu terbaru niki nggih. Lagunya nih. Lagu Gék Sekar. Do gending lagu Nelly Sukawati, do gending. Apa tuh? Do gending Rain bin Mani tu. Tadi Rain bin Mani, Rain Penny. Oh. Do gending tu menghina anak lu. Niki akan mewakili Pesta Kesenian Bali niki tahun 2027. Tepuk tangan yang meriah niki untuk semeton tiang sareng sami niki. Niki penabuh niki luar biasa sekali niki ngajegang seni budaya Bali. Ampun suwet. Ampun. Ya, lagu terbaru dari Gé Sekar. Apa? Lagu spesial. Ya. Nge-MC, cang magending. Ya. Nge-MC secara baik dan benar, kosakata harus jelas. Ya. Contohnya. Ya. Baik, para hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama persembahan dari Duta Kabupaten Tabanan. Harus katanya. Ya. Baik, para hadirin yang berbahagia, kita saksikan bersama persembahan dari Duta Kabupaten Tabanan akan menampilkan lagu spesial dari Gé Sekar yang akan menampilkan ring acara piodalan ring rahina mangkin. Ning MC. Pada sini. Mangkin Gé Sekar mau menyanyi. Yén demen ningehang dingeh, yén sing siap. Wéh, ada orang MC gitu. Mon paksa non yang mon. Nge-MC itu secara baik dan benar harus cantik. Ya, berdirinya harus cantik. Apa? Berdiri harus cantik. Silakan. Mic-nya tolong di atas. Oke, lagi satu. Baik, para hadirin yang berbahagia. Adi lima anda patuh cok mic. Ya, MC. Baik, para hadirin yang berbahagia. Baik, secara besi, berbahagia. Baik, para hadirin yang berbahagia. Ya. Baik, para hadirin yang berbahagia. Oh, bahagia. Ih, Mama. Oh. Baik, para hadirin yang berbahagia. Baik, para hadirin berhadiah, berhadiah. Tadi berhadiah, berbahagia. Berbahagia. Pada hari ini, hari ini, saya akan menyaksikan persembahan dari Duta Kabupaten Tabanan. Ya, saksikanlah. Para hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan persembahan. Persembahan. Dari Duta Kabupaten Tabanan. Dari Buta, Duta. Duta. Kabupaten Tabanan. Kabupaten Tabanan. Harus nama Tabanan. Ya. Ya, ya. Mau keluar ayan. Lagu terbaru. Lagu terbaru. Lagu terbaru. Lagu. Gé Sekar. Cara, cara ben nyalian kena setrum ya. Ya. Mau gelo-gelo anyut. Cara ulan bijal sih. Oke, besok Pak Durus. Mic-nya angkat dikit nih. Dan tepuk tangan yang meriah niki untuk Beli Pangot. Om Swastiastu atur titiang ring para semeton sareng sinamian. Tiang Liku saking Tabanan Bali ngibur ida dané sami. Tiang nunas sinampura sami, yéning tiang wénten iwang iriki. Tiang Liku muani liu ngorang banci, nanging tiang sing paduli. Bandingan gendingé. Oh. Meskipun liu ida dané ngorang yang béncong banci dadi Liku yang sing kéngkén. Yang penting dadi generasi muda Bali ngidang ada pada ngajegang seni budaya Bali nitu suba utamiang titiang. Napi malih ring Sembung ngidang ada pada ngajegang seni budaya Bali, wénten sesolah-solahan, wénten hiburan, jani ngaturang ayah dumugi sareng sami kapolihan kerahayuan, kerahajengan, selametan lan murah rejeki. Tepuk tangan yang meriah niki nggih. Di Sembung, biar kok kéné di Sembung. Di Sembung dia daerah sama Satab. Apa sapa sasah wata? Pariwisata. Yang pariwisata tuh bus. Hah? Yang pariwisata bus. Tuh bus pariwisata adané. Udah kecil tulis sama tuh bus. Goyang rai. Ya. Kanggoang malu beli bagus regunan tiang. Aduh, beli komi. Tiang mendoakan. Kéngkén to, Bapak Ngot? Abang boleh banyak utang. Ingatin beli. Kéngkén beli? Masalah bunuh bakteri. Lanjut. Ingatin ja beli masalah penuh bakteri. Tadi masalah penuh bakteri? Apa? Penuh materi. Oh. Bé lanjut. Meli sepiteng. Ini ulang apa cepat? Ulang apa cepat? Meli sepiteng. Meli sepiteng. Sing manang di malari. Apa meli sepiteng? Punya sepiteng beli. Oh, nak kecil tulisnya. Meli sepiteng. Skincare, Nyoman. Oh, skincare. Meli skincare. Tusing nyandang limang kali. Beli pangot wati. Ngalang jagam Rajapati. Icang sing nawang. Kadi kéto? Nyai kema maluna. Tiang nu muda. Beli pangot né tua né malunan merika. Jangan menghina. Jangan menghina. Pepatah mengatakan, belum tentu buah semangka jatuh duluan. Artinya? Pasti. Ci, udah cang ngah, ci repot. Seperti pepatah. Kerauh ibu. Kerauh ibu, ah. Kan ada kata-kata, Engkén? Belum tentu buah semangka jatuh duluan. Men apa ulung malenan? Buah tomat. Tadi buah tomat. Bro. Oh, damping, ah. Oh. Sing, belum tentu buah tomat sama buah semangka. Siapa tahu Rizky jatuh ke pelaminan sama Beli Pangot Wati. Jangan katakan begitu. Kenapa? Aku masih pek rejin. Virgin. Oh. Aja nih virgin. Ih. Yé, jangan sebenar. Luas aja ya, sing gedung nah nengin. Oh, nyi virgin. Oh. Nah, éngal-éngal lah. Bo expired. Eh, cicing, cicing. Mat cicing di bocah. Ai. Pang sing ngelang kasép. Ah. Bimani kan nyi menderep. Icén tari pergaulan. Iya. Semeton sareng sami, tari pergaulan itu tidak boleh porno. Apa tuh? Goyangan tari pergaulan itu tidak boleh senono, napi malih ngaturang ayah, napi malih raga dadi di pariwisata mengajekan seni budaya Bali, goyangan joget itu hanya kiri dan kanan. Nah, oleh maka itu penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Wéh! Apa? Ini kan lagi 17 Agustus. Ayo joget. Tenang, malu tenang sih. Muncraken bolu. Inggih, semeton tiang sareng sami ngiring aturang ayah joget tari pergaulan, dumugi sareng sami kapolihan karahayuan karahajengan seselamatan lan murah rejeki. Durus sayang. Ayo. Ayo, Pak. Kéweh ci ngalih nak nyobék gitu. Onden ayo. Ayo. Terus. Pang sing kéweh ya ngalih-ngalihin barang, cang. Jadi Bang Rai. Hah? Kalau beli nggak mau maju, ini tetap ditahan loh. Mau pilih mana? Maju apa duduk standby? Oke. Ah, masak untuk aku ya. Nya makan-makan buat nyi. Mau saya? Berjuang. Wénten niki pengayah niki nggih. Enggak kasihan sama statusnya tuh. Maksudnya? Enggak mesti status gitu. Apa? Mesti status. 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 Papa Calang kayak ngibing. Papa Calang? Nada bebedik ya, kayak. Ya, uliang apa enak? Apa uliang ya, Bang Ale? Lalu, Bang, apa isinya? Ih, film bokep. Wéh. Foto. Oh, kadang film bokep. WA. WA. Ntar kita jadi ketemuan di OYO kan, sayang? Pernah ke OYO ya, Dek? Anjing, emang udah takut. Petanya sih, petanya. Eh, dia pas-pas ngomong nah, sengir bohong. Pemolas, cang lah lengis aja rigen, ada cang lah ngucap ngaput dibaca sengir, sengal, sengir. Jak gogo ya, Bek, nih. Capeknya maksudnya. Ya. Lama-kelamaan gauk cang bungut nyi nih. Dia gauk bungut cang jukut gauk ada mah. Mata raya jua dia. Napi wénten swakarya durus tiang pialang. Ada manaten tiang ya jani. Ledang kayun Palungguh Cokor I Ratu, napi sané mawinan mangda titiang sauning nika titiang wéan Ratu. Ring sasukan dangun yadnya. Mapan ritu agam-agamana agama Hindu, boya sapunika sampun lali ngastiti ring Ida Hyang Widhi, malarapan pamargin yadnya wali. Yadnya sané, sané agung. Yén prasida antuk asapunapi, makuéh mapikolih sampun gagung yadnyané. Sampun nénten madué napi-napi, ngaturang yadnya sané gedé pang ten dados pala ring jagat. Para semeton ngaturang sembah. Damuh Ida Betara sapunapi, Ida Betara sané ngrajeg sami damuh Ida ngatur bakti ngrastiti, ngrastitiang jagaté mangda saraging ngamangguh karahayuan. Sayuwakti dadi rai, napi malih nangun yadnya jelih mangkin geng yasa geng goda, mungkin gedén gegarya, ditu liu ada gegodan, patut cara jani di gumi Bali liu né ada bencana. Kénkén sepatut seluwé raga dadi umat Hindu. Tetep né madan ngrastiti bakti, jaga kebersihan, napi malih ring wewidangan pura, gitu, gitu. Tetep sun ngaturang sembah, mis-misana buang pada tempatnya. Nggih. Cihna raga sareng-sareng mresik ngrastiti bakti, nyuciang né madan pura riki, gitu, gitu. Nggih. Napi kémawinan wénten blabar agung, napi wénten ujan bales, mangda iraga sureksa diri, pang ten nénten engsap ngrastiti niki pinaka alangan. Geng yasa geng goda gedé, yasa raga gedé gogodan. Sakémaon Ratu asapunika pamargan Ida Betara, ngiring ngrastiti mangda nénten wénten malih. Durung puput mabaosan. Sayuwakti napi, Ratu? Jalan raya juada bedapingan. Titiang mangiring durus mamargi.